tag rau qhov thaum nws ncaim peb lawm thiab. Koj piav nyob 15 no kuv mam mus nram Vias, mus mloog ntawd. Nyob rau thaum uas lawv mus nyob rau phav thaj hauv Koom Phas no, lawv mus rau sab Xum Kav ces kuv tsis paub lawm. Kuv paub rau sab uas peb ntaus lub rog no mas ntaus lub teb chaws, lub ntuj coob coob, peb yuav ntaus no mas ua li kuv tham no kuv paub. Koj piav Yaj Noib nws pes muas naj koom no los mus txog Xwm Khaum no los mus rau koom no nws ntaus no coj no coj no los rau qhov no thiab. Thiab koj piav ntawm koj naj thij tias koj coj ntawm Vaj Noib los mus koom rau qhov no thiab koj pes khab nab dab tsi thiab, kuv yuav sau rau hauv. Yog tab sis mas qhov uas koj nco twg koj piav ntawd, kiag qhov yav tab no mas kuv ntev lawm kuv kuj nco tsis tau thiab na. Koj piav qhov koj nco. Yog 55, 975 no mas, 70. Vaj Noib hais mas Vaj Noib es nkag thab ham no xyoo 1959 no, yog Vaj Noib nkag thab ham na. 159 mas thaum nws khaum thab ham. Yog mas. Xyoo uas tab nws ua na. Koj yog mas thaum ua kam pas tiv vaj mas ib leeg nyob ib qho, leeg nyob qhov mas kuj tsis paub thiab, tab sis thaum tuaj hu ua ke mas yog peb hu ua ke no mas yog xyoo 1956. 56. Yog 1900, yog, xyoo no mas peb sib hu ua ke os, tuaj ua ke os. Ces yog ua ua nas thab ham ua koom 15 ntawd mas yog xyoo 1975 ntawd. Koj ua tas ces 75, 73, 74 ntawd, 73. 73 mas twb dhau ib xab maim thiab mas Vaj mas rov qab los nrad los. Yog mas Vaj mas rov qab los nrad los ne. Rov qab los no mas 73 no mas thiaj tab ua Tswv Vim Xuam thiab ua Vaj nkawd ua. Ho yog ua kam pas tiv vaj no mas koj piav kiag ntawm qhov Vaj ua kam pas tiv vaj nws muaj xwm xiam, nej muaj koom 15 muaj xwm xiam npaum no Vaj ua mus los mus khab no. Thaum no mas lawv yeej los, lawv twb ua, Vaj twb ua Vaj thab, Vaj twb ua kam thiab Vaj mam tuaj hu peb thiab xwb na. Twb ua rau Paj Ntxhais ntev os. Yog mas, ces sawv daws sib hu, mam tuaj sib hu ces thiaj paub, thiaj sib paub ntawd xwb os. Lawv tus qhov ua ke kam pas tiv vaj no mas kuj paub tsis tau thiab na. Ho yog qhov uas tab, cav tab ua yam no yam no mas paub kawg. Koj piav Vaj thaum ntawd Vaj pes dab tsi los mus rau dab tsi thiab, koj paub txog Vaj qhov ntawd ne thiab? Thaum Vaj ua rog ntawd na. Vaj ua rog ntawd, Vaj ua rog ntawd mas, Vaj pes huv naj no, Vaj ua rog ntawd mas xyoo uas ntaus hav heev no mas yog 73, 73 ntawd, 73 thaum kuv twb tawm os, kuv tawm 73 ces, 73 ces Vaj ua mus txog rau uas 75 ces lawv yuav daws ne, 75 ces lawv yuav rog lawv tsis ntaus ne. Vaj ua mas Vaj ua nyob Dum Xais mas 1959 mas Vaj pib ua mus txog xyoo 1964 mas lawv Xuam Kas lawv hu mus yom, mas nws mus lawm. Mas kab tias 59 los txog es 64 mas koj paub kawg yom. Yog Vaj mas yog ib tug es qhov twg kub ces Vaj mus qhov ntawd xwb na. Ces peb xa lawv cov, peb cov thaj keeb keeb no Vaj lawv xuv ntawd mus, lawv cov keeb keeb ntawd mus mas ntaus tauj rau ua tau ntawd mus mas xyoo ntawd mas yog 1967, 67 xwb ne. Hauv dej yog 67 xwb ces lawv twb pais ne. Vaj no koj puas hnov pov vab thaum es Vaj ua rog rau nrog es hlob Paj Ntxhais lawv cov no Vaj heev kawg thiab puas yog? Heev kawg thiab mog. Thaum no Vaj teem tab es ua nais huam naj dab tsi thiab dab tsi ntawd koj puas paub thiab? Thaum ntawd kuv paub ntawd mas los tuaj txog ntawd mas yog, thaum ntawd mas yog ua nais muaj thiab ne. Nais muaj, muaj thiab ne. Nais muaj yeej heev kawg thiab yom. Yog ua nais muaj xwb tab sis mas thaj ces sawv daws saib ib co. Sawv daws saib ib co xwb. Thiaj paub hais lub tam neeg ntawd mas yog li ntawd, ua nais muaj, nais muaj lawm ces tom qab no ces twb mus ua no nkaus qhov twg tiag los txog ntawd rov qab los rau kaum nkaum tsib ces peb thiaj cav tab yog ua huas nab, ua huas nab koom vais lawm. Ces yeej los ib tug raug mob nyob mus npeem thiab na, yog nws raug mob nyob nrad ces tes mus kho Suav, kho Suav los ces los rov qab los ntaus rog ntxiv ces thaum no ntshe ob txog txij nej xa 11 leeg no ces yog pes huas nab 11 leeg teem tab mus xoom kas ces yog tus heev kawg nyob kheev Doo Xais no mas yog, yog hais txog xav paub tias cov Hmoob es heev 15 no na yog. Rau tias nej muab nej cov huas nab mus tag li na yog. Lawv cov thab peb ntaus rog keeb keeb ntawd, kawm kam lawv thiaj muab xuav ib nrab lawm mas thaum no mas peb kuv hais peb ntaus cov xav tum rau qhov txhia qhov chaw, ntaus Siab Yeeb los ntaus pem tej no ntaus tau qhov txhia chaw ces ntaus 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 cov xav tum twb nteg no ces lawv thiaj rov qab rau yam qab teb rau nrad ces lawv ntaus rov qab yam qab teb Looj Ceeb lawv xav tum pem no tsis muaj, lawv ces muaj tsawg ces lawv thiaj xa cov nrad ces lawv thiaj xa peb cov thab mus ces thab vaj lawv mus ces tuaj mus ntaus rau nram no lawm, tuaj mus ntaus rau sab Looj Ceeb nram no.